Ay anak, umay ka di man eskwela tanay na agaw. Nangyari kang mga dari si Anto. Lam adin nga taadi nga mapukpukaw. Nga.
no sikat mabuybuyan umisum ka mabang aran tirik na no paita nakamisut ka ket malday day tuirik na sikat sabung tui pusok kenarik na musikat tiin na mabuybuya kaya rigam tibik daya ngaliw-liwa dagitoy amata amang pabang artoy rina basta siyak laang ti ipatek mo ako pasma to'y kinalimnos ko ikutang to'y pusok adibomoro sabay kumakan Diyos nga Ama sikat itid na